Pathian ih ṭhatnak le zaangfahnak ruangah a thu hmangin kan pawlkom aw leh thei zik hi a sunglawi tuk. Thutak phuangtu sung ihsin kan lo hmuak. A hleice in hi thu simrel phuanmi in ngaisaktu nan zate hnen khalah ka lung a awi zet. Cun Pathian thu hi zo cio hrang khalah kan taksa le kan thlarau hrang ih thupi bik a si vekin a ngai siseh, zemsuah siseh, subscribe siseh, in rak tuahsak peh vivo ding khalin ka run lo sawm hrih. Tui kan pawlkom awknak ding hi Saam nambat 63, cang 1 in cang 3 sungta hmangin pawlkom awknak kan nei ding, Pathian hmaiah kan kun ta ke. Thlarau Thianghlim Pathian, na kutcak, na cangvaihnak ruangah le lam in hruainak ruangah na thu hmangin kan pawlkom aw leh thei zik kan lungawi tuk, lungawi thu ka lo sim. Hi caan ah na thu hmang ih in bia ih thazaang cahnak thar in pe ding na kutcak lo dil in Jesuh hmin in na kehram ah kan ra kun kan Pathian. Ka run siar ta ding ih Saam nambat 63, siarnak 1 in 3 tiang. Himi hi Judah ram ṭhing ih David a um lai ih David ih Saam a si. Judah ram ṭhing ah David a um lai ih David ih Saam. Ih cucu David in ziang vekin ziang tiin ti kha cip a ciar ih a dang lampi ih vun rel le vun zingzoi lam si loin Pathian a rak biak ih Pathian lakah David in ziang tiin a rak ti timi hi thazaang kanmah khalin kan lak ih bakah cu vek ih kan tuah ve ding lam hoi in thazaang kan lak ding khal ka lo sawm ih siarnak ka run nei ta ding. Maw Pathian, nang cu ka Pathian na si, tuante ah ka lo hawl ding. Ka nunnak in nangmah a lo hal a si. Ramro le tidai um lonak, tihalnak ram ah ka taksa in a lo ngai. Cutin hmun thianghlim sungah ka rak lo hmu. Na huham le na ropitnak zoh dingah na lainat duhdawtnak cu nunnak hnakih a ṭhat sawn ruangah ka hmur in a lo thangṭhat ding. Hitawk kan siarmi ah David in sim zo bang khan Judah ram ṭhing ih a um lai ih umhar zet a si lo le taksa dan ah riang zet ih a umnak, cumi lakah David in Pathian cu ziang vekin saw a dawr, ziangtin saw Pathian lakah lungput a neih ti cu hitawk ah hin a ausuahnak hin a theih theih. Cumi cu cang 1nak ih kan siarmi ah khan Pathian cu ka nunnak rori hin a lo hal a si. Hi David ih ka nunnak in maw Pathian a lo hal a timi hi piantharnak ding ih hal si loin amah Pathian runsuahnak le a Pathian thawi pawlkom awknak, Pathian thawi sihcih awknak, aw, nangmah lo hi cun ka cang thei lo. Kei cu nangmah lo cun ziangtik hong khalin ka si thei lo ti ih Pathian thupi ih retnak, Pathian lo ih tlei thei lo nun cumi a relnak le cumi aunak aw a si. Pianthar ding ih Pathian halnak si loin nitin ih Pathian thawi pawlkom awknak ah nangmah lo cun ka cang thei lo. Nangmah ih kut lo cun, nangmah lo cun kei cu zianghman lo ka si ti. Nunnak ih Pathian thawi pawlkom awknak le Pathian lo ih tlei thei lo nun. Hihi David in a nun a rak halnak si. Tuihsun ni zumtu pawl hin himi thu hmangin kanmah le kanmah cek aw ta hnik sehla, keimah ih si thawkin na nun hin Pathian hi David vekin a hal ve maw? Ka nun hin a hal ve maw? Cumi cu kan cek awk a ṭul. Nitin kan nunnak ah, silole ei in kan hawlnak ah, kan khuasaknak ah, aw Bawipa, nangmah lo hi cun e, Pathian na tel lo cun ka cang thei lo, kei cu ka si thei lo, tiin nun pumhlum ih Bawipa lo ih tlei thei lo nun hi zumtu hin teh kan nei maw? Nangmah te, keimah te kan cek hnik pei. Zumtu le nu kan tlei tuk a bang tiah Pathian tel lo hin. Pathian mang setset lo hin kan khuasa tuk a bang ti au. Nu le pa tam tak hin an timi cu fate an hring ih an fate in nu le pa an hno ih ka nu, ka pa, nu lo pa lo ih um thei lo ih nu pa hno ih an um hi a caan ah hnoksak an vun ti zik caan a um ṭheu nain an duh sawn deldel si. Cuvek pawl parah nu, pa, nangmah lo cun aw ka nu, cumi lungput fate an neih tikah nu le pa ih hrangah cun cu nu cu pa an fate parih an lungput cu phun dangpi a si ding. Cuvek phun si. Kan khualtawnnak khalah Bawipa nangmah tel lo cun, cozah hna kan ṭuannak khalah Bawipa nangmah tel lo cun, company hna kan ṭuannak khalah, cikhual kan tlawn a ziangkim thlai kan cinnak khalah, nitin nun kan hmannak khua rung van in, aw Bawipa nangmah tel lo cun, zan kan ih ding khalah Bawipa nangmah tel lo cun, Pathian hnauhnang tak ih amah lo ih a tleitlei thei lo nun hi David in a rak neihmi a si. Aw Pathian hrangah cuvek cu thil sunglawi zet a si ding. Hmun dangah David ih a rak ṭongmi hi Pathian a hal zia. Saam 143 siarnak 6nak khalah ka nunnak in nangmah a lo hal a ti. Hi David ih ṭong thotho si. Ka nunnak hin nangmah hi a lo hal tuk. Zumtu tam tak Pathian kan hal san cu kan van a san le kan dam lo le zatlak kan ton caan ah riang zet kan um caan lawngah tla a si men thei. Zumtu nitin in kan hlawhtling maw, hlawhsam maw, kan dam maw, kan na maw, ziang caan khal ih Bawipa hal duahdo nun hi kan ṭul a si. Keimah ih si thawk in kan zaten kan ṭul a si. Sim zo bangin Pathian ih kan hal lo lutuk a bang ti au. Pathian tel lo hin kan khuasa thei tuk a bang ti au. Cumi cu Pathian ih duhzawng a si lo ding. Curuangah Saam 27 siarnak 8 khalah, "Maw Jehovah, na mithmai ka hawl ding," tiah ka ti. David in na mithmai ka hawl rero ding a umzia cu Pathian mithmai hawl ti cu Pathian ti thinheng ding phan thu a si. Zumtu tam tak hin Pathian ti thinheng phan rero a ṭul lo. Cuvek cu maw tisa a si, a rin tuk ti khin an ti lawk mai ṭheu. Pathian ti thinheng lo zo so kan phan ding um nawn. Pathian si thinheng kan phan bik dingmi cu. Curuangah Pathian ti thinhengnak phan a si cun a mithmai na hawl tengteng ding. Tu thuṭhimnak ah, kan nupi, kan pasal, silole kan hnaṭuanpi, an mithmai kan hmu lo ti cu kan par an lungawi lo tinak si. Cuvek cu ziangtin a cang thei ding. Curuangah David in, "Maw Pathian, na mithmai ka hawl camcin ding," tiah ka ti. Thupi tuk in a ret si. Pathian lo cun a umzia cu hitawk ah tla cun Pathian ti riahsiat a phan tuk le Pathian ti lungawi lawng thupi a retnak thu hinah a fiangmi a si. Zumtu tam tak cun Pathian ti thinheng tla hi kan phang tuk lo bang ti au. Kan duhduh in kan ṭong men, kan duhduh in kan au, kan kiau men, kan duh le thuphan mawi zut sawn kan per men. Mai hman dah lomi kha hmang zet vekin kan au, kan kiau, kan nung, kan khuasa. Pulpit par le hla hruai caan ah hmuah vui ruh khiak, sai ruh khiak. Mak tarai in ai kan aw le kan au cu. Pulpit ih ṭum ih khawm ṭiak ve ten, inn thlen ve ten, phek tareng vek ter te hlia. Kingling bang ih mi kiau ding lawnglawng hawl vek. Cucu Pathian mithmai hawl nun a si ual lo. Kha kha cu minung mithmai kan hawl tinak si. Ka hla hruai ah hin mi an phur lo pang ke, ka thusim ah mi an tui lo pang ke ti phan men. Pathian thinheng si kan phan ding. Zumtu cun cuti kan ti tikah minung cu kan ti thinheng thluh ding tinak lamlam cu si hlah e. Pathian thinheng na phang ih Pathian mithmai na hawl ih ka hawl a si ahcun cumi ih a rah le a luangsuakmi cu mipi khal hin an rak co ve ding si. Kha cu ruangah David cun, "Maw Pathian, na mithmai ka hawl camcin ding." Cumi cu David in a hawlmi ah a rak tel. Cu lawng a si lo. Saam 34, siarnak 4 ah, "Jehovah ka hawl ih anih in i sawn." Jehovah ka hawl ih anih in i sawn a si, tiah David thotho ih ṭongmi a si. A si ahcun David hin Pathian hi a hawl rero ih a hal duahdo ih, Pathian nangmah lo cun, aw Bawipa, nangmah lo cun, tiin a nunnak ih halnak le Pathian tel lo ih tlei thei lo nun a rak neihmi hi tu khalah kannih hi si cio hram nung. Cumi cu Pathian le kanmai karlak ah hin ziangtluk ih thil thupi saw a si ding. Voikhat ah khan sumdawnnak ruangah tlangval pakhat kha thawng a tla ih ka va leng ih nu hnenah pa an nei nawn lo ih a hun rel hi a nu hi a ṭap thluahthlo ih a mitthli hi luang thluahthlo. Ziangahtile a fapa dang le a fa dang hnakin kha pa khan a lung a tong cuang. Ziangahtile khualak a len a si khalle a rung tin ih sangka a rung luh hin, "Nu!" a rung au ih, i rung zut ih, hna ka rak ṭuan asile i bawm ih, khualak a leng ih zan ah rualpi thawn an va nuam aw, fala an va leng, a ra tin hin, "Nu!" ka thin ṭhawng a rung kau, ka biang a rung tham, a kut dai thawn, kei le ka harh fim thluh, ka ning nang kai. Ka nu hi a ti ih hmuai ta a va it. Nu ti hi a aw ah hin a tam bik, ka fale hmuahhmuah lakah nu ti au tam bik hi amah a si. A caan le tohkham sau ah ka to, a caan ahcun ka cawn a lukham. Cuvek rori khuasa a si. Cu tluk ih nu lo ih tlei thei lo pa thawnginn sung ih nu ti ding a va neih lo hi a ti hin a tuar hin a tuar thiam lo. Ka vun rel duh cu a fa dang a hua a si lamlam lo nain kha pan a nu ih lung a tong cuang. Ziangah nu a hnohnang famte, nu lo hrimhrim in a ngam in a ngam thei lo. Cumi cu Pathian fale hin kan neih a ṭul. David khal cuvek si. Aw, nangmah lo cun, nangmah lo cun, cuvek ih Pathian hal duahdo ih, Bawipa na tel lo cun maw, nangmah lo cun kan cang thei lo. Cubakah Pathian na thin hi kan lo ti na pang kei. Job tla cun a fale hin Pathian thin an hengter pang ka ti phan ruangah thawinak tiang tla hi a tuah. An ti thinheng ti kha si lo, an ti thinheng pang ke. Job cu Pathian in a duh tuk. Pathian ti thinheng phang hleuhleu pawl hin Pathian an ti lungawi tam. Pathian ti thinheng phan ciamam a ṭul lo ti tun Pathian an ti lungawi mal. Ziangah an nundan nan thei si, an ṭongkam kan thei si. Curuangah hin Pathian cu thla ṭihṭih ding a si lo. Pathian a sinak vek ih ṭih le hal le upat le duhdawt ding khi a si. Cuvek cu David ih nun a rak si. A thupi tuk aw. Cu lawng a si lo, cang hnihnak ah hmun thianghlim sungah ka rak lo hmu. David in Bawipa Pathian a hawl, a nun in a hal, a duh tuk, ramro ramcar vek tlukin, i ti a hal vek tlukin. Cuti Pathian thawi pawlkom awknak le nai takin nun duh pa cun David in ziangtin saw a tuah ti le hmun thianghlim sungah ka lo hmu. Kha. Bawipa Pathian thawi an pawlkom awknak le an ton awknak hi hmun thianghlim ah a si. Hmun thianghlim ah a si, a va thupi ve. David ih Pathian a hawlnak hi hmun dang ah a si lo, hmun thianghlim ah a si cu. David in Bawipa Pathian thawi nai tak an pawlkom awknak cu hmun thianghlim ah a si cu. Cumi cu hitawk ih na hmuh ka hmuh, na theih ka theih vekin nang le kei khal in Pathian hi hmun dang ah hawl hlah. Pathian hi hmun dang ah hin pawlkom ciamco a si lo. Hmun thianghlim ah, cucu David ih a rak duh le a rak hawl ih a rak hman vekin, nang khal kei khal Bawipa Pathian na ton ih ka ton ih na biak ih ka biaknak hi hmun fianhrial le Pathian duhnak le biakinn ah si seh. Cucu a thupi tuk. Cumi cu a thupi tuk. Ih curuangah David hin hmun thianghlim ziangtlukin saw a ngainat? Saam 122, siarnak 1 le 9 kan zoh a si len, Jehovah inn ah feh uh si ti ih ka hnen ih an ti tikah ka lung hi awi tuk a ti. Mi hrekkhat ih khawm sawm hu an um cu, ra khawm aw lai, cucun an ra khawm lo ti le ka ning. Mi man le man lo hman thei hnek lo. Mi dam le dam lo hman thei hnek lo, khawm mi sawm lawng lawng ti thinheng khi keimah rori khal in ka theihmi an um. Min rel awk cu ṭha lo ding. David cun, Pathian biakkhawm inn ah feh uh si ti ih in ti tikah ka lung hi awi tuk. Mi hrekkhat ih lungawinak cu puai kan feh pei. Ok, lungawi em em. Mi hrekkhat le kan bazar pei, shopping kan feh pei ti le, ok. Si lo le khon, tipi thuanthum khap ah kan feh pei. Barbecue kan rawh pei. A si lo le khon kan nuam aw pei, birthday kan lam pei. A cu vek sawm mai mai hi tam tak cu kan lungawi cu. David cun Pathian biakinn ih feh an sawm le ka lungawi. David ih lungawinak ve hi kan lungawinak a si ding cu a va thupi ve tiah. Khawm inn ah feh uh si ti ve, puhmawh ding hlir haw ka man ngelcel lo ih, ai, cuti na si maw, cuti na si maw? Va feh seh le inn ih um her her. Thinheng. David cu Pathian biak an sawm hin a lung a awi tuk lawmmam. Cun na nana cu Bawipa tel lo ih tlei paih lo, Pathian thawi pawlkom awk nuam ti bik si. Kha fala le tlangval thu in ka run rel ding ih, tlangval pakhat le fala pakhat an ngaizawng aw ih an duh aw a si ahcun, tlangval in maw, fala in maw, cutawk hmun ah kan tong aw pei. Nai cu dah ra aw, ti cun ai, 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 pir tauh tawn. Na huai khi ta ding zon zur zo vekin a ziang dang kha ruat nawn lawn. A cu pa ton ding le a cu nu ton ding kan cak ih kan rawp ih zin kan cumi hmun pan tauh tauh vek hi. David in Pathian biak nuam a ti dan cu khat vek tluk si. Kha cu lawng a si lo, cang 9nak ah Jehovah kan Pathian inn ruangah na ṭhatnak ka hawl ding. A ṭongkam le umdan pawl hi a mak zet. Jehovah kan Pathian ih inn ruangah hin ziang a ti hitawkah inn ih ruangah na ṭhatnak hi ka hawl ding a si. Bawipa Pathian inn hi ziangtlukin saw thupi in a ret. A sak ding hman kha David hin a rak phur tuk nain Pathian in khuan a pe lo, a siang lo. Rak siang sehla cu a sak nasa ding. Curuangah biakkhawm inn ti ih kut ih sakmi hlanlai khalah cui hmun ah Pathian a rak um ruangah hmun thianghlim Pathian an rak biaknak si. Pathian an rak biaknak si. Asinain tulai san ahcun Jesuh in hitawk kherkher, Jerusalem kherkher si lo, hitawk tlangpar kherkher si lo, hmun ih tintian ah Pathian an biaknak tikcu a thleng ding a ti ruangah khuitawk hmun khal hi Pathian kan biak theinak cu si. Kan pawlkom theinak cu si. Asinain hmun thianghlim ngainat cun thinlung in Pathian duhnak, Pathian cu hmun borhhlawh ah Pathian pawlkom a ngah lo. Curuangah biakkhawm inn Pathian thawi fianrial tak ih pawlkom awk le Pathian thawi in pawl nelawknak duhnak hi zumtu in kan neih a ṭul. Cule Pathian a va hmuhnak le Pathian a va ton ṭheunak hi hmun thianghlim ah a si. Pathian hi cuvek ih kan ton ding hi a rak thupi tuk aw. Saam nambat 5, siarnak 7, kei lawngte cu na lainat duhdawtnak tampi thawn na inn sungah ka lut ding. David thotho si hihi. Na lainat duhdawtnak tampi thawn na inn sungah ka lut ding. Nangmah ka lo bia ding. Pathian biakkhawm inn ngainat hi Korah ih fale pawl tla hin an rak ngai tuk duahdo. Cuvekin David hin kei lawngte cun na lainat duhdawtnak thawn na inn sungah ka lut ding a si. Bawipa Pathian pawlkomnak hi am uh si. Tam takin am uh si. pawlkom tam ah a fuh lo ti a um lomi cu Pathian pawlkom si. Na minungpi cu na pawlkom tam a si ahcun maw zaw lo i tlaknak si. Lai ṭong fim ah rukru hmang na pawl le rukru na ru ding. Mi relsiat hmang na pawl tam le mi relsiat na hmang ding. Cu lawng si lo, ka hawi ku khaw ka ku ve. Na pawlkom tam bik dingmi hi Pathian si aw sehla, kan pawlkom tam bik hi Pathian si aw sehla, cumi vek nun na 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 cu maw a va danglam ding ve. Ngai a va nuam ding ve. Cu lawng a si lo, Saam 23, siarnak 6 ah, Jehovah inn ah ka ceng kumkhua ding. Jehovah inn ah ka ceng kumkhua ding. Amah thawi pawlkom awknak le hmun khat i cen hi David hin thupi tuk in a rel. Zumtu tam tak cu kan thil tinak ah hin Bawipa ra tel pang ke ti phan ding khop in zumtu hi kan khuasa ṭheu. Kha David i nun cu danglam zet. Saam 26, siarnak 8, Maw Jehovah, na umnak na inn ka duhdawt. David hi a va danglam tak ve. Maw Jehovah, na umnak na inn ka duhdawt. Nangmah na inn. Kan Lai ṭong a rak ummi cu tlangval pakhat in fala a va duh a si ahcun an hruang sia tiang an duh an ti. Uico hua em em, zawhte hua em em tlangval in fala ngaizawng a nei, a fala nu in zawhte duh lutuk cun a va pom ve mai, a va duh ve mai ti a rak um. David cun Pathian hi cuvek hi a rak duh tuk lawmmam i ruangah a biakinn tiang khal hin thupi tuk na ret a duh a si. Maw Jehovah, na umnak na inn ka duhdawt a si. Na umnak na inn rori hi ka duhdawt a si. David i a timi hi Pathian thupi i retnak si. Saam 27, siarnak 4, damsung Jehovah inn i cen ka duh. Damsung in Jehovah inn i cen hi ka duh. Saam 52, siarnak 8, Pathian inn sung i olive thinghring vek ka si. Pathian inn sung i olive thinghring vek ka si. Pathian i inn, Pathian cennak sungah hin kei hi mi thupi ka si. Bawipa Pathian pawlkomnak ah. Saam 69, siarnak 9, na inn hrang i ṭhahnem ka ngainak in ziang ka ti ding hai tawkah i ei thluh a si. David hin Pathian inn hrangah hin ṭhahnem hi rak ngai tuk i, na inn hrang i ṭhahnem ka ngainak in i ei thluh a si. Bawipa Pathian hi David cun hmun thianghlim ah a hmu a tong a si. Pathian na ton i ka tonnak kha hal tak i, duh tak i, cun amah lo cun ti lungput na neihnak i na va pan le na va biaknak hi Pathian na ton i ka tonnak ding a si i, cucu amai duhnak vekin Pathian cu na ton ka ton a si le a lung a awi, na lung a awi, hmun thianghlim ah Pathian i duhnak hmun ah Pathian cu kan tong ding a si. Pathian cu thlarau a si, a biatu in thlarau le thutak in bia hai si. Curuangah Pathian duhnak hmun hi na hrang le ka hrangah hmun thianghlim a si. Tui na tel ṭheunak kha Pathian duhnak hmun a si maw? Ziangtin a duhnak a si lo cun na ton thei ding. Lam lam a hla tuk ding. Pathian duhnak hmun hi Pathian kan tonnak. Bawipa Pathian in ziang a ti, amah thawi pawlkom awknak nuam ti ding hi a fale in duh bakah ziangtin saw Baibal ah in ngansak Hebru bung 10 cang 25, mi hrekkhat ti dan vekin nan khawm awknak hi bansan aw hlah uh law. Pathian duhnak hmun i Pathian kan va pawlkom le kan va pan hi Pathian aw kan theih le Pathian kan hmuhnak a si. Cumi lo ahcun hmun dangah a ngah lo ve, hmun dangah a ngah lo ve. I curuangah zumtu kan hrangah hihi thupi tukin kan ret pei. David khal in thupi tukin a rak ret. Cang thumnak ah khan Pathian i lainat duhdawtnak fiang keu keu in a hmu fiang ih, cumi cun amah thangṭhatnak a hring si. Bawipa a hal, cule Bawipa a hmu, a hmuh veten Pathian cun lainat duhdawtnak, aw, kei pai parah lainat duhdawtnak sang bik neitu hi midang an si lo. Ka nupi a si lo ve, ka unau ka suahpi pawl an si lo ve. Bawipa amah lawng a si ti hi David hin a fiang tuk. Aw, i lainat i duhdawtnak hi a va mak lawmmam ha ti kha fiang tuk ih a theih le veten David in ziang a tuah? Amah a thangṭhat a si. Ha, Pathian kan thangṭhat ti veten thangṭhatnak timi cun hla hi a cem tengteng. Hla hi a cem tengteng. Cuih Pathian kan thangṭhatnak cu Pathian ih sinak theihfeng, amai duhdawtnak theihfeng, cutin ka parah ziangtlukin Bawipa cu a ṭha ti hmuhfengnak le theihfengnak ih a ra suakmi thangṭhatnak cu Pathian hrangah rimhmui si. Cuti si lo ih, himi hlathluk cu a sak nuam ri si ti hun sak vete tawn hnial ih lam ut au vek men a rak si lo. Hla kan sak rengreng ih Pathian kan thangṭhat dingah tla hin a thluk hnakin a thu hokhaw kanmah ah a feng tengteng a ṭul. A thu si. Cuti ti takah hlathluk a thupi lo ka tinak si lo. A thluk a thupit vekin a thu a thupi a kop awk a si ahcun cumi ciah cu Pathian kan thangṭhatnak ding si. Kan ram hlaphuahtu tam tak tla hi music an thiam tuk ih, tulai sanman music hi an cawng tuk ih, a thu a ṭhat a si khal le a thluk a dik thei lo cun mi tampi in tui tak ih sakpi tla thei lo. Aw king kawi deuh ti vek tla cu hlasak thiam hnai lo hrangah tla cun ti theih lo cu ti rut rawn a um. Tluang diah dote Pathian vun thangṭhat kha, kha lam kha kan music thiam lutuknak hin hlathluk hmuah hi a ping a peng le a khawvel music lam tiangtiang in kan vun ti thluh tikah hin tulai san hi san thar ah no nawn ah za vau la, mipi ih huho ih zabeng dut do Pathian kan thangṭhat theinak ding hlathluk tla kan Falam hla tla hin a mal vivo. Curuangah hlaphuah thiam pawl, himi music a sanman music lawnglawng hi kan dawi pang maw ti hi kan check aw hnik pei kha cu phun dang deuh in ka run rel a si cu. Si len Pathian thangṭhatnak kan nun ih a ra suah theinak dingah cun Bawipa kan hmuh feng, kan hal ih amah kan theih feng, amah kan hmuh feng ngah lin, aw Bawipa Pathian lo bak thangṭhat ding ka neih ual lo. Cumi nun cu a thleng thei a si. Ih curuangah Saam 36 siarnak 7, Maw Pathian, na lainat duhdawtnak cu a va sunglawi tak em. Na thlazar hnuai ah rinsannak an ṭhum. Kha, na lainat duhdawtnak hi a va sunglawi tak em. Na thlazar hnuai hin maw an rinsannak hi an ṭhum si. Ngai a va nuam ve. Ṭahhla bung 3 cang 22 le 23. Jehovah ih lainatnak le zahngainak le a lainatnak cu a tlolh dah lo. Zing khuavang bangin a thar ringring si. Jehovah ih zahngainak le lainatnak cu a tlolh dah lo. Zing khuavang le nisuak vek hin a thar ringring si. A va hun ngai nuam tak em. Pathian bak duhdawttu kan nei lo, lainattu kan nei lo. Kan par ih zahngai theitu um sun cu Pathian lawng si. Cumi na theihfengnak cu na hal ih na hmuh a si len nangmah le keimah thangṭhatnak hi a ra suak theimi si. Curuangah David in ziang a ti? Saam 34 siarnak 1, ziangtik caan khalah Jehovah ka thangṭhat ding. Ziangtik caan khalah himi Pathian thangṭhatnak cu David in Pathian a hmuh feng tuk ruangah amah ah thangṭhatnak a ra suakmi si. Saam 103 siarnak 1 le 2, Maw ka nunnak, Jehovah thangṭhat aw, ka sung ih ummi hmuahhmuah in. Maw ka nunnak, Jehovah thangṭhat aw, ka sung ih ummi hmuahhmuah in. Kha, Cu lawng a si lo. David cun a nunnak in Pathian hi a thangṭhat tikah rimhmui thawinak Bawipa ih hnenah a hlan a si cu. Nang teh, kei teh Pathian bak thangṭhat ding kan neih ual lo. Kan parih ṭha bik le zah ngai thei um sun cu amah Pathian lawng si. Cumi na theih ka theihnak dingah cun na hal ih na hmuh a ṭul. Cumi lawngah Pathian sinak na theih ka theihmi hin a hrinsuakmi thangṭhatnak cu Bawipa ih hrangah rimhmui si. A cumi thei cuca lawi, pawngpa raka raka, pawngpa khiri khiri, pawngpa kuni kun vek men in Pathian hnenah rimhmui a thlen lo. Curuangah Saam 111, siarnak 1, Saam thotho 113, siarnak 1, Saam 148, siarnak 1, Saam nambat 150, siarnak 1. Hi pawl kan zoh asile Pathian thangṭhat ding ih fial kan si ve. Pathian thangṭhat ding ih fial. Saam 68 siarnak 26 khalah mipi umkhawmnak ah Pathian thangṭhat uh. David thotho si mi ṭongtu. Mipi umkhawmnak ah hin Pathian hi thangṭhat uh. Ruangah himi Baibal ca kan siarmi hi le kan simmi hin kan bulpak nun ah thazaang la in Pathian le kan karlak ih pawlkom awknak a ṭhat sin theinak dingah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh.